Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphula lapha ke siphethe ke indaba ke malunga ne-midfielders eziyi-2 ke iKaizer Chiefs efuna ukwenza sure into yokubana ke iyazisayina apha ke ekupheleni kwale sizini. Besike salikhankanya ke igama ke likalo mfana ke Faisal Salam, lo mfana udlala pha kwelaseTanzania, umfana udlala laa timu kuthiwa yi-Azam FC, mfana omdala. Ibe le nkwenkwenyana ke yakwaLuka Lerox, kuthiwa nguLuke Lerox, mfana omdala. Naye iKaizer Chiefs sifuna usibethelele isikhonkwane sakudlala pha kwelaseSweden, mfana omdala. Ithi ke le ndaba baphulaphula xa siyilandelela lo mfana ke wakwaSalam, njengoba beniyazi into yokubana ke laa timu yakhe ke ibithande ukubana ke isokolise, kodwa ke inamakhwini mokubana ke lo mfana angazihambeli, ngoba ke ekugqibeleni xa inongamthengi sikwafikele into yokubana ke icontract yakhe mayiphele, umfana omdala wakuzihambela ke njenge-free agent. Ithe xa bethetha ke bephendula konondaba bathi ke akekho seyilini lo mfana, kodwa bona itimu emfunayo ke yawubeka ke offer ke thande ukuthi xaxe. Kuthiwa ngokuba kwingxoxo ke zithande ke ukuncumisa phakathi kwabo neKaizer Chiefs, kuthiwa ke noko kukhona ukuhamba kuviwane ngokwentetha, into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs ke baphulaphula ke ningothuki pha ngempela season ke xa inothi igqise isayine lo mfana ke wakwaFaisal Salam pha eTanzania, ngoba kuthiwa lo mfana ke unobudlelwane obuhle pha nomlomzana uNapi. Le nkwenkwenyana ke yona ke le ibizobala nguLerox, mfana omdala ke nayo kuthiwa ke iKaizer Chiefs ke ayiziphatha amandla okanye imanagement amakhosi iye yaqononisa into yokubana ke lo mfana emele pha xa kuphela isizini ke njengoba kuzovula i-transfer window yesibini. Kuthiwa lo mfana ke mele ke ibe yiplayer yokuqala yawuthi inkqonkqoze pha ngaphakathi ke eNaturena. Amasi ke abekwe elangeni baphulaphula kho mntu waziyo, kodwa ke iKaizer Chiefs ke ezi midfielders zoyi-2 iziqononisa into yokubana ke ifuna ukwenza sure into yokubana xa kuphela le season ke ziyanyathela lapha eNaturena. Nawukhumbula into yokubana ke umlumzana napho kwiphulo apho ke lokubhilda laa timu, kuphulo ke lapho ke lofuna iKaizer Chiefs ibuyelwe sisidima sayo, njengoba niyazi into yokubana amakhosi ke agqiba iminyaka elishumi abafana abadala bengafumani ikhaphu. uMr Napa ndimazi ukuba ndingathi yicoach esingaphi ethathwa iKaizer Chiefs ke kule ndlala ye-10 years. Mhlawumbi ke uMr Napi ke uyimpendulo abaphulaphula pha kwiqela kule Kaizer Chiefs. Into ebalulekileyo ke makanikwe isithuba uMr Napi, ngoba uba niyaqaphela kakuhle iKaizer Chiefs ngoku umdlalo wabo bafana abadala mhle, futhi ke unesakhono, futhi ke une-direction. iKaizer Chiefs iyakwazi uatheka. Iphelile laa nto ufumanisa ukubana ke iKaizer Chiefs njengoba niyazi ukubana ke ibina 10 years ngathathi ikhaphu, kodwa uthiwa ujonge nomdlalo wabo abafana abadala uyatyhafisa. Wagqibela ukusukela phaa kuSolenas iKaizer Chiefs ke uba nomdlalo omhle. Uba nawukhumbula iKaizer Chiefs phantsi kwesandla sikaSolenas yayinomdlalo omhle qha ke yayinebhadi. Ufikile kuMr Napi namfana omdala, noko kuyabonakala abafana abadala bani bawinile pha bedlala pha apha kule mpelaveki, bedlala pha nelaa qela ke elaa qela le-Cape Town City abafana abadala badlale kakuhle kakhulu phaa izolo. Into endicinga uba ibabethile phaa kukuphosa amanqaku abafana abadala, kona badlale kakuhle kakhulu abafana abadala. Futhi ke andinamona iseyidlala iKaizer Chiefs phaa izolo ileqile ya-atheka. Abafana be-Cape Town City bebehlele emva bevalile, kodwa ke baphulaphula sikho lapho. Ndifuna ke nani ke ningene nitshone into yokubana ke niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.